Hello, bekkune hejan ago? Aja gorong gom ago. Ecche olode mui aam, pagan aam horbo gurinei, selo hoyekdin olo pagan aam bujette senotte. Iyot olode mui lal moris loyong, tar pore olode pagan aam ekko ar nap sidol. Iyot olode aamani mui se hudongor sigon sigon gurinei. Emon mui olode aam horbo jiddur jiye mui olode sigon sigon guri hudi no janong. Homma homma guri hudongor te gor do. Ar iyot olode mui sidolan sulobot diyong. Jehetu olode pagan aam horbot sidol bej no lage. Senotte olode mui ekka guri diyonge. Ei final look mo sidolan puronar. Te olode mui morissan badi budai toyong. Jehetu olode pagan aam ekkena jul jul olode sot, senotte mui olode pani ekka diyong. Pani ekka di ai dole olode paniyan mix gurim se morissan. Iyot ole sidolan diyong. Sidolan diye olode dol mix gurim. Mo aam horboganot olode mui nuno no dong, video gotte gotte puriye pellongoi. Hade solatte hei sange goda panja. Iyot ole dole mix gorongor sidolan morissan. Mix guri aro olode mui iyot aamani dim aro samejani dole lari dim, jate dole mix oi. Ecche olode iddurot bekkune gom takko, ar jodi tumi support dode oi aro video banem mui.